ei, esmaspäev ja olen siis ikka veel X5-es, et tulin siia pesulasse, peseme X5 ära ja me tangime paagi täis ja siis anname X5 tagasi ja lähme siis Sakusse, et selline esmaspäev hommik suht väsel, ma ei tea, mingi mõned tunnid magand 5-6 ja tahaks veits veel magada, aga no mis sa teed, tööd on vaja teha, kohad on nii kõnged või hakkab pesema. Raimar Transport teostab puksiirivedu, kaubavedu üle Eesti. Vajadusel võimalik kaubikut ja puksiiri garantida. Rohkem infot raimar.ee või Facebooki lehelt Raimar Transport. Nii, veame siis selle E34 ära, et selline kerge linna siis on ots ja me viime ära. Palav on ka. Teisi päev, vihmane ja külm päev. Tressi püksid kadunud, ei tea kus on, peab pikkab püksid üles otsima. Igal juhul, nagu näete, siis kaubik on drive labis tegemisel ja mina üritan siin väljas siis lõpuks selle vintsi ära vahetada, et võibolla siit juba paistab seda vintside suuruse erinevust. Natuke ikka on vahet, aga proovin ära teha ja vast saab. Ka liigub selle üle pingutama. Ma arvatavasti võtan need kaks tükki ennem lahti. Saan selle kätte ja siis on mugavam teha. Aga ma ei tea, kas ma viskan selle vintsi ära või ma jätan alles. Maal kuskil saab kasutada mingi lihtsamat asjade tõsmiseks või midagi. Võibolla tulevikus paadi jaoks või midagi saab seda ära taastada, et päris ära kohe viskama ei hakka. Vaatab, võibolla leiab kasutust alla. Käest ongi ja nüüd on vaja need siit seest lahti teha. Ja siis ongi see vints käes ja siis ma hakkan vaatama, kuidas need augud sobivad. Aga ideaalis ma loodan, et siin ikkagi on vintsi liitude standardid kehtivad ja enam vähem augud ühtivad. Augud isegi sobivad. Siin on ruumi küll, näed, üks on seal ja teine on siin. Ja nüüd ma pean vaatama, et see jääks siia kuidagi niimoodi ta käis. See peab jääma nüüd niimoodi, et see käepide ei hakkaks vastu käima ja suure tõenäosusega hakkab. Ma pean siin leiutama natukene. Ma sain vintsi paigaldatud ja esmamulje praegu. Need jäi täpselt ruumi ka, et käsi käib ilusti, aga see vints on super aeglane, et keegi kommenteeris ka, et kasuta trelli. Seal nagu ei ole, trell nagu väga mõistlik, aga siin vist tuleb küll trelli peale mõelda, sest no see on ikka no. Ja ma ei näe siin nagu mingid lüliteidega asju ka, ma pean googeldama, võibolla on rohkem infot, aga kuidas siis öelda, ma võtan selle siit lahti. Ja ideaalis sa ju tahad tõmmata autoni, sest auto võib olla ju tund teab kaugel. Aga see vints liigub tagasi praegu ainult niimoodi käsitsi. Ja see on nagu mingi sentimeeter tunnis. No ma teen siin mõned tiirud, saab kiiremini ka teha. Noh, ja põhimõtteliselt niimoodi. Ja palju nüüd tuli selle keerutamise peale meeter. Sinna lõppu jõuda mul läheb pool aastat aega. Seega jah, peab mõtlema trelli või mingi asja peale, sest noh, see asi praegu on kehvake. Ja noh, vähemalt külge sai ja noh, väga vaja siis veab ära ka, aga natukene paremani tahaks ikkagi. Noh, ma näitan nüüd kerin.
ja see jääb ka siin tilbendama, seda peaks ka ideaalist kuidagi kinni poole panema. Et ta nagu ei, sest kui ta hüppab alla, siis ta jääb niimoodi alla tilpnema. No samas ta ei tee midagi seal. Ma ei tea. Jääb praegu nii, aga kus ma oleks pidanud vaatama seda, et kuidas vints täpselt, et kas tal on need kiir liikumised või ole, et siin on nagu hea, et siin on nagu need lülitid ja asjad ja psh, saad tõmmata. Saise. Käru tuled said ka tehtud, et leedid nüüd kõik ilusti põlevad ja räigelt külm ilm on, lähme koju ära. Endiselt on veel teisipäev õhtu, kell saab ühe minuti pärast 12 ja algab kolmapäev, aga kontorisse unustasin nii telefoni kui kaamera võtta ja ei viitsin mina enam alla kõndida. Ma ei tea, miks mul see treppis kõndimine nii raske on. Igal juhul sai ühed rihmad pandud teele ja hüüdnimega Salla. Ma loodan, et see ei ole saalastatud info, aga nimega hüüdnimi Salla siis saab endale nime sildi ja teiegi minge vaadake, et rihpapis.com midagi, et meelepärast endale, aga igal juhul jah, paneme nad siia TPD-sse teele ja lähme magama. Praegu siin neljapäevaga ja Avinurmes teen siis ühte kaubikotsa rehve ja siin Avinurmes silla peal on üli äge kitsarüüpeline raudtee siis ja väga äge selline vana rong, kitsarüüpeline rong ja siia saab ka sisse vaadata. Vanal ajal ikka mugavust ei olnud, inimesed olid kõvad. Aga jah, siin täitsa puidust ismed, värgid särgid. Et sealt läheb ka mingi raudtee, kitsarööpeline. Ei. Üli äge. Väga äge see vaatamine, aga ma lähen viin need rehvid kähku ära. Siis ma tahtsin neid rehve ka veel näidata, rekkarehve. Aga lähme vaatame. Üli äge rong. Tahtsin näidata neid tutikaid rekkarehve, et nad on siis arvatavasti esimesed ja need on siis tagumised või ikka tutikad asjad on ikka ägeda, et see rehv on mõnus pehme ja Michelinid lausa ja mõnus hea, mõnus rehvi lõhtu tuletab drifti aegu meelde. Aga jah, Steph tegi siis selle pistikuga ära. Muidu olid need leedid ainult niimoodi, et kui see süde sees oli, siis töötasid need, aga nüüd võttis otsa akku pealt ja nüüd töötavad nii nagu peab. Laupäeva hommikul on 10 kohe saamas ja lähme teen siis ühe kiire sellise lihtsa nii-öelda kolimise või siis asjade liigutamised. Lähen võtan siit Tartu külje alt mingi kraami peale, valka, siis tagasi ja mingi, jah, see on väike asjade liigutamine, ei midagi hullu. Põhikooli klassiväele ja et ma ei tea palju ma siin seda filmide saan, aga ma teeme ära ja siis vastame. Need hommikud on alati nii rasked. Vaatame, mis see Mari Pemmil siis ära on. Siin. Paa tööle. Tahad või? Ikka, no ma vaja kuulda ju. Oota korra. Oota. Ära veel tööle paama, korra igaks juks vaatan õlgi. Miks ta nii tatine on? See kuulul feni ju. Õli on, aga kahtiselt nagu limane. Võibolla on lihtsalt selline õlitüüp, aga nii kahtiselt must ka. Mm.
hoid plastiku värskelt. Nii. Praegu saad vesi. Käik väljas ikka või? Ma ei taha, et sa must üle sõidad. Hea uudis. Suure tõenäolis roolivõimu pump lihtsalt. Roolitaja kerega. Et nii kui rihma... Pane korra uuesti veel tööle. Surete välja korra. Jäske ei ole lihtsalt rooli või mõli. On. Võibolla tšütike võiks juures olla, aga... Ma ei tea, jah. Ma arvan, et rooli või pump on. Sest ta täpselt siit tuleb. Mootorus ei ole. Muidu ta nii ühtlaselt ei töötaks. Ja rihmad ja asjad on ju sul kõik vahetatud ja rullikud. Et ma arvan, et rooli või pump. Hea uudis ju. Jah. See on suht easy fix. Ei, no, mis see võtta roolis, kui imelikuks? Mõtlen, kuidas sa nüüd seda remontida tahad. Kas laseb Urmol ära teha või Ifil või viib kellegi juurde remonti? Ma ei tea, ma saab. Okay. Selline värk Pemmiga, ei midagi hullu. Aga nüüd lähme puksiiri üle andma, vaatame, kuidas tollega läheb. Nagu naksid on pühapäev ja olen siin maal ja Urma mõtles, et ta annab siis mulle selle väikse unniku ees siis 50 euri. Ja ma mõtlesin, kui ma 4 tunniga saan hakkama, siis ma olen rahul. Ja praegu on tund aega läinud. Ma olen juba, ütleme, üle veerandi teinud. Et ei ole nagu palju jäänud, et 4 tunniga pean hakkama saama, siis on okei. Ja kurat kopireik, ma ei saa rohkem muusika mängida. Igal juhul Mari paneb puidriite ja värki särki, nii et vaatame, kuidas läheb. Kell on 8 ja täitsa ära lõpuni jõudnud, et siin veel paar kaigast jäi järgi, aga mul on toss väljas ja naised veel lõpetavad siin riidaga, aga... Kaks riita? Jah. Peaaegu. Järgmine nädala vaatas, kui kartult läheb korjama, siis ennem seda lõpetan selle ära, aga... Miks see nii palju aega ja energiat võttis, oli see, et need on mingid jändrikud, mingi kännupealsed ja mingi kõõrdi kasvand ja okstega ja mingi, no ikka tükk tööd, et üks selline mingi pakuke puru saada. No see on veel hea, aga... Kellega sa vaidid seal pakuga või? Jah! Et jah, ja siin veel sellised jändrikud, et neid ei laamendatud. Tuss väljas, ei jõua rohkem, aitab küll. Aitäh teile, et ka vaatate minu videosid ja super tänulik teile kõige. Olge muhedad, aitäh, et te vaatasite. Kui ei ole meil subscribe pannud, siis tehke seda.